Бзиара шәықәзааит, Очамчыраа, абжьыуаа дуқәа, шәхаҵкы, сыуаажәлар. Лассы-лассы ҳазеибамбозаргьы, ҳгәы еизыблуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус иҟан ажәытәгьы, ус иҟоуп иахьагьы. Аԥсны имҩаԥысуа ахҭыс дуқәа зегьы Очамчыраа аӷьараҳәа рыбжьы ақәдыргон. Абра ҳахьтәоу ахан аҟны исгәалашәоит, 89, 88 рзыҳәан ақырҭқәеи ҳареи аиҿагылара ду анҳамаз, имҩаԥысуаз ахҭыс шаҟа активла иалахәыз Очамчыраа рыҷкәынцәа. Абна ақырҭцәа иааганы ахаҳә идыргылаз, ишьҭарҵаз шәгәалашәоит. Ашьҭахь ари апрель 9 рзы, 89 рзы Қарҭ иҭахаз рбаҟа дыргыларц абра ианалагаз. Убри инаркны Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы саргь хәыҷык абас салагылан саауеит. Акакала иаҳамбац акагьы ыҟаӡам. Убысҟангьы иаҳҿагылаз ыҟан. Шәызҿу закәи? Шәара ақырҭцәа шәырҿагыланы, шәара иааирц шәгәы иҭоума ҳәа ҳазҳәоз ауаа ҳамаӡамзи? Убри инаркны, иара аибашьра ианалагагьы, ҳнапы ҳҩахароуп, ақырҭқәеи ҳареи ҳаицәажәароуп, шәызҿу закәи, шәаангыл, ҳажәлар ҭашәырхоит ҳәа иаҳҿагылоз ауаа ыҟаӡамзи? Аибашьра анеилга ашьҭахьгьы иҟаӡамзи, ақырҭқәеи ҳареи ҳмеицәажәар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, убырҭ ирҳәо ала, зегь акоуп, акахьы ҳкылсыроуп ҳәа ҳазҳәоз ауаа. Абарҭқәа зегь зысҳәо убриоуп, убырҭқәа зегьы рҿы аԥсуа патриотцәа гәҭылсақәа, аԥсуа интеллигенциа, абарҭ рыжәҩа еибыҭан, абарҭ ажәлар ринтересқәа рыхьчара есымша напхгара арҭон. Аха уажә ҳаазқәылаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аԥсуа интеллигенциа, аҵарауаа ирҳәо акагьы иаԥсамызшәа, урҭ шәара шәызусҭцәада ҳәа иаартны, иаҳҿагылан иҳарҳәо аҟынӡа ҳнеит. Уи иаанаго аполитикаҿы даҽа векторк алхроуп иаанаго. Изахьӡу шәымдыруеи? Ахырхарҭа. Уи аҩыза ахырхарҭа ҳара ахаан ҳзадгыларан ҳаҟаӡам, маанас иаҵаргалалакгьы дара алагаанӡа изҿу ҳара иаҳдыруеит. Иагьраҳҳәеит иаахҵәаны, уи аҩыза аус ҳара ҳашзадымгыло. Ҳара иҳамоу ашәарҭарақәа амилаҭ аҟны ибзианы иаҳдыруазароуп. Аиааира ҳгеит, мацара ҳахәаӡом ҳара. Ҳара ҳажәлар еиқәзырхараны иҟоу рбызшәа, рқьабз, рҵас еиқәырхатәуп, ркультура еиқәырхатәуп, уи еихаҳатәуп. Еиқәырхатәуп рхыԥхьаӡара, адемографиа ҳәа изышьҭоу, аха уи мышкала иузыҟаҵо усӡам. Уи иаҵанакуа акомплекс зҵаарақәа рацәаӡаны ҳаԥхьа ишьҭоуп. Абарҭқәа зегьы-зегь ҳрызхәыцны, аҵарауаа ирҳәогьы уазхәыцны, ажәлар рхаҭарнакцәа ирҳәо уазхәыцны, ахшыҩ еилаҵара ҟаҵаны, ԥхьаҟа ҳамцар, ҳара аринахысгьы ҳусқәа даара иуадаҩхоит. Атәым напала ҳара ҳзынхарц ҳаҟаӡам. Ҳхала анхашьа ҳҵарц азыҳәаноуп ҳхатә ҳәынҭқарра аԥҵара ҳзалагаз. Ҳхала ҳанхарц азыҳәан шәаргьы, ҳаргьы неилых ҟамҵакәа ҳаидгылароуп. Аидгылара аформақәа зегь ӡбаны иҟоуп аҳәынҭқарра аҟны. Урҭ аинститутқәа зегь ҳамоуп анцәа иџьшьаны, аха аус еицыруртә иҟаҵатәуп. Убри аганахьала ҳаиҿкаарақәа ԥсыҽхеит. Еиӷьаҳтәуп уҳәар, ираҳаӡом. Ӷас урыԥхьаӡо аҟынӡа абас ҳааҭагылеит иахьа. Ӷацәас иркит аԥсуа быргцәа. Шәа шәызусҭцәада ҳара рҳәеит. Убыс егьырҭ аҵарауаа. Ҳара абри аимак-еиҿак зхылҿиааз апартаментқәа рызҵаара уаанӡа Пицунда адгьыл ҿацә Азҵаара абри ҳазхәыцны, ҳаилатәаны, ишырҳәо еиԥш, анализ азуны, ҳгәаанагара рыҩны аиҳабыра раԥхьа иқәҳҵеит. Аха уи уаҩҵас ҳаидтәаланы аилыргара аҭыԥ аҟны, дара наҟ инаханы инықәҵаны, ҿыӷәӷәала иҳацәажәарц иалагеит. Сара ижәдыруеит сахьгылаз аҭыԥ, сзыдгылазгьы ибзианы ижәдыруеит, ара итәоу аиҳабацәа шәхаҵкы сцеит. Са исҭахын Абжьаниа зегьы иреиӷьу апрезидентны дҟалар. Уи азыҳәан саргьы исылшоз ҟасҵон, иааигәа сгылан. Аха абарҭ азҵаарақәа рҿы ҳаивнагеит. Уи иара итәала диашоуп ҳәа ихы иԥхьаӡон. Рыцҳарас иҟоугьы убри ауп. Убри иадгылазгьы рацәаҩхеит. Шәымбои шыҟалаз? Ҳа ҳазҭгылаз аган, ҳара ҳаинтересқәа рыхьчара еилазго иарбанызаалак акагьы ҳзадгылаӡом, уи аҟынтә ҳҩызцәа иҳадгылогьы, знапы ҳзыркызгьы ҳаилыркаароуп. Урҭ ҳарзеилымкаауа ианалагалак, дареи ҳареи ҳаҩныҵҟа аконфликт ҟалоит. Убри иӡбаны иҟоумҵозар, уааҭгыланы ухәыцыр амуӡо, ахшыҩлаҵара ҟауҵар апарламент аҟны. Иноуԥхьар убра абыргцәа, иноуԥхьар убра аҵарауаа, иҳарҭбаар абри аҭакԥхықәра зегьы еиҩшаны ҳаҵалар, ус ҳаидара иаҳа иласымхаӡоз, аха ус иҟарымҵаӡеит. Шәа шәызусҭцәада рҳәеит, ҳа ҳаҟара шәа ижәдыруама, уи ҳара иҳаӡбазар, убыс иҟалоит, убра ашьшьыҳәа шәтәаз ҳәа иҳақәцәҟьо иалагеит ахәыҷқәа реиԥш. Уи сара издыргәышьон иахькылсуаз. Иҟалаз ижәдыруоуп. Уи аӡәгьы иҭахӡамызт, аха уи ҟалар шалшо ҳааҟәымҵӡакәа иаартны аҳәара ҳаҿӡамзи, аха иднымырҳаӡеит. Очамчыраа шәхаҵкы. Абра ҳахьгылоугьы, абра иахьатәи анапхгара аҷкәынцәа иахагылоу, ҳара иаҳҭахым, иаҳцәымӷу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убырҭгьы аџьабаа збахьоу роуп рыԥсадгьыл азы. Аха убырҭгьы зегьы ирдыруама? Ус иаахҵәаны уазнеир ҟалаӡом ари аҩыза аус. Убри аҟынтәи ирдыруазароуп дара ирзымдыруа рацәаны ишыҟоу. Иахьа убри аҩыза аҭагылазаашьаҿ иааргеит ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳхьыԥшымра ашәарҭара ахықә ихы ықәдыргылеит. Ашәарҭара ахықә, са ишәасҳәап. Избанзар, ҳаздырԥхьало, иҳадрыԥхьало, ицәырыргарц ргәы иҭоу зынӡа даҽакуп. Убри агәҽанызаара зегьы иҳамазароуп. Ҳаԥсадгьыл шыҟоу, ишхьыԥшыму, абас наунагӡа абираҟ ҳаракны икны ԥхьаҟа ҳцалароуп. Убри ҟаларц азыҳәаны, аханатә азҵаара уадаҩқәа ирҿагыланы иқәгылаз аҷкәынцәа, урҭ рган ҳадгылеит ҳаргьы, саргьы саӡәыкны, иахьа абра Адгәыр Амиран-иԥа иҩызцәагьы иаргьы. Абарҭ ҳрыдгылап, ҳабжьы раҳҭап аамҭа анааилак, агәра шәсыргоит, уи нахыс абарҭ аимак-аиҿакқәа даҽакала амҩа ишықәло. Абзиара шәықәзаап, шьаҳанбзиара шәымаз.